Salam alaikum, tout le monde est à خير. Aujourd'hui, je vais faire avec vous un sablé prestige au chocolat fourré à la crème au beurre. Joli et délicieux. اليوم غادي ندير معاكم sablé prestige بالشيكولا محشي بالكريمة الزبدة شباب ولذيذ. Alors pour la pâte, j'aurai besoin de 500 g de beurre, 500 g تاع زبدة ولا دهان، 3 صفار بيض، 3 جون دوف، أنا فونتي بحبة بيض كاملة، نص مغرفة تاع ملح، مغرفة تاع قهوة، une demi cuillère à café de sel، 4 grandes cuillères de sucre glace، 4 مغارف كبار تاع سكر ناعم، 4 مغارف مايزينا، 4 grandes cuillères de maïzena، 4 مغارف كاكاو، 4 grandes cuillères de cacao، 4 مغارف عسل، 4 cuillères de miel، 2 sachets de sucre vanillé، 2 sachets de vanille، نص باكية تاع خمارة، la moitié d'un sachet de levure et de la farine pour ramasser والفرينة باش نطم. Je tamise le sucre glace، نغرب السكر ناعم، قريصة تاع الملح، la pincée de sel، les œufs، les jaunes d'œufs، الحبة تاع البيض، ندير الدهان تاعي مون بور، ونضيف العسل، عفوا نسيته، ندير لو ميل وراجوت، نضيف la vanille, je rajoute le sucre vanillé. غادي ناخذ الكاكاو نغربله هاي، ناخذ المايزينا، je prends le cacao et le maïzena, je les tamise aussi. ناخذ كمية تاع الفرينة في الرخاء، je verse un peu de farine، je mélange un peu، نخلط شوية، ونضيف نص الباكية تاع الخمار، je rajoute la moitié du sachet de levure. La pâte est bien molle comme vous voyez، العجينة راهي طرية كما راكم تشوفوا. غادي نخليها تريح 30 دقيقة. Je vais la laisser reposer 30 minutes. Je l'étale، نفرخها، نخليها غير شوية غليظة. Je laisse juste un petit peu épaisse. نقطع، أنا ديت هذا الحجم صغير. Je préfère celui-là les plus petits. La quantité que j'ai fait, elle m'a fait 68 pièces. الكونتيتي اللي درتها، الكميه اللي درتها دارت لي 68 حبه. غادي نديرها في الفرن 170 درجه مده 20 دقيقه. Je vais les mettre dans le four à 170 degrés pendant 20 minutes. Pour la crème au beurre et la pâte au chocolat, j'ai doublé la quantité. Je vous laisserai la recette pour 200 g dans la description. كريمة الزبدة وعجينة الشيكولا راني دوبليت المقادير، غادي نخلي لكم الوصفة على 200 غرام في صندوق الوصفة. Je vais faire ma crème au beurre. J'aurai besoin de 400 g de beurre، نحتاج 400 غرام تاع زبدة طرية ولا دهان، نحتاج 4 مغارف سكر ناعم، 4 grandes cuillères de sucre glace، 2 sachets de crème chantilly، 2 sachets تاع الكريم شانتيي،
ونحتاج 8 مغارف تاع عسل. J'aurai besoin de 8 cuillères de miel. Je vais travailler le sucre et le beurre ensemble. غادي نخدم السكر مع الدهان ولا الزبده. Là je rajoute mon miel, نضيف العسل. Là la crème elle va pas être trop sucrée. الكريمه تاعي ما غاديش تجي حلوه بزاف. Là je rajoute chantilly. نضيف لها لا شانتيني. شوفوا كي تولي لي بيان ليس راهي رطبه. غادي نعمر الكاطو. Voilà. Je lui rajoute une cerise confit. نضغط شويه pour l'aplatir. Voilà. Et je rajoute un deuxième biscuit. نضيف البسكويت الثاني. نضغط. J'appuie un petit peu et j'enlève l'excès. نقلع الزايد. Voilà. glacé avec du chocolat au lait. غادي نغلفهم بالشوكولا تاع الحليب. Laissez le chocolat refroidir un petit peu avant de l'utiliser. خلوا الشوكولا تاعكم تبرد شويه قبل ما تستعملوها. غادي نوجد العجينه تاعي تاع الشوكولا. Je vais préparer ma pâte au chocolat. J'aurai besoin de 500 g de chocolat fondu ou bain-marie. نحتاج 500 غرام تاع الشوكولا ذوبتها في الماء في الحمام مريم ولا حمام مائي، و400 غرام تاع جلوكوز اي 400 غرام دو جلوكوز. نخلي الشوكولا تاعي تبرد حتى تولي دافيه. Je vais laisser mon chocolat refroidir jusqu'à qu'il devienne tiède, jusqu'à qu'il atteigne la température de 35 حتى يوصل لدرجه 35. هاي الشوكولا تاعي وصلت 35 دوغري 35 درجه. غادي نضيف لها الجلوكوز. جو ترافاي نخدمها نخلطها مليح. جو ميلانج بيان. شوفوا كي تولي بالخفله عجينه. Je la mets dans le papier film. Je l'étale bien. نسرحها مليح باش تبرد لي بالخف باش غفوادي بيان. هاي العجينه تاعي راهي بردت. لا بات بيان غفوادي. Je vais la pétrir pour l'attendrir. غادي نعجنها باش نطريها pour la rendre bien lisse باش نردها رطبه بريونت. J'ai placé le gâteau sur le verre, c'est plus pratique. درت الجاتو تاعي في الكاس فوق الكاس باش يساعدني احسن. نغطس شويه تاع لاباط تاعي في السكر غلاس، سكر ناعم باش تعاونني. Je vais travailler ma pâte en la plongeant un peu dans le sucre glace pour m'aider à la travailler. ونشكلها بالemporte-pièce اللي عندي. Je la forme avec l'emporte-pièce que j'ai. Et je la place tout autour ونحطها في الجوانب.
Voilà. Je lui place par-dessus quelques petites boules de chocolat et une feuille d'or. نحط لها حبيبات الشوكولا من الفوق ونزيد لها وريقات من ورقات الذهبي. نتمنى هذه الوصفة عجبتكم. ما تنسونيش في الاشتراك وتفعيل الجرس باش يجيكم كاع الجديد. J'espère que cette recette vous a plu. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne et d'appuyer sur la petite cloche pour avoir toutes les nouveautés. ونقولكم السلام عليكم.